Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata pagribay asin pagdesignar nin bagong department head sa lokal na gobyerno kang Naga, nagpapadagos. State of calamity pinagdeklara sa Barangay Balatas, Siyudad kang Naga matapos ang pagkalayo kang lumang Balatas dump site. Suspect na dadakupaning 6.8 million pesos nin subot siya bukang taon 2023. Nadakop giraray sa buy-bust operation Kasubanggi sa Naga. Mga parauma, may libreng gupit, pedicure, asin masahe ngunya na farmer and fisher folks week. Diyos marhay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatud Barata. City Engineers Office kang Naga pinagsiguro ang kapusugan kan Pagcor Evacuation Center. Ini sa tahaw kang nagluwas na bareta na inisubuot peligroso sa mga maokupar na evacuees. Aramon taman ang kumpletong detalles ken sa report ni Melvin Machado. Kung ang kapusugan kang evacuation building na pinagpunduhan kang Pagcor para sa lokal na gobyerno kang Naga ang hahaputon, siniguro ni City Engineer Alex Canning na pusog ini. Mala nga ni, tayaon na duman nag-uopisina ang City Event Protocol, Promotion and Information Office. Kaya dahil man subot magkakandigong apodon ining hazardos o peligro sa mga maistar sa panahon na igwanin kalamidad. Ini po ang statement ta. The entire building itself is structurally sound to function as an evacuation center. Gabos na amenities sa laog to function as evacuation yaon po. Uga po yan kitchen, sleeping area, mga bathroom, laundry area, etc. Complete po yan sa laog. Pero kung may nagko-question kang integrity kang building, garo daiman po tama maray po si pakagibo kayan. Ang mga nanunutaran na raot sa evacuation center na sa Indaman pinaabot sa kontratista. Nangyari matapos ang perang taon pon kan akoon kang lokal na gobyerno kang Naga ang nasabing proyektong evacuation center. Ipinatrabaho naman subot kang City Engineers Office ang sinasabing nanutaran na naraot sa evacuation center na nakatalaan man subot bayadan kan kontratista. Ay, iyo po. Ang anumi kayan, series of letters issued between contractors and the City Engineers Office. Ang pinaka-latest na letter kang contractor is informing us that they accede to our repair, na aram niya na marirepair niya. Pero they are willing also to conduct or shoulder the cost of the repair. Ang presensya kang Sepio sa evacuation center niyaon sa Barangay Balatas ang nagsiserbi man subot bilang camp manager kan pasilidad. Para sa One Media TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, maging si City Administrator Elmer Baldemoro ang daiman kumbinsido sa nagluwas na impormasyon na subuot madarang peligro sa mga evacuees ang presenteng kamugtakan kan evacuation center sa Balatas New Development Area. Sa pagkalayo kang lumang Balatas Dam site na may pinag-evacuar na individual sa nasabing evacuation area ini pinagdara. Nagagamit siya. Recently nga ni katong nagkaigawa ning kasulo duman sa Balatas Dam site. Si mga pagtraid pong residente duman pig-evacuate. So nagagamit po siya. Sa iba pang bareta, Barangay Balata, Siyudad ni Naga, nagdeklaranin state of calamity matapos na may maapektaran na residente kan magkalayo ang lumang basurahan kan siyudad. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Kinumpirmar ni punong Barangay Ferdinand Dihita kan Barangay Balata, Siyudad kang Naga ang pagdeklara ni daning state of calamity matapos ang pagkalayo kang lumang Balatas Dam site kang Lunes na nagdura rin tulong aldaw bago na pundo ang pagkalayo. Apera kang pundo na hali sa barangay, may itinaunaman subot na ayuda ang lokal na gobyerno kang Naga. Kasi pangyayari pong kasulo po dyan sa dam site kang Monday, udungan po continue pa ang pag-aso. Mandato man po, man po yan, nasa budget naman yan, once po na may sharing na kayong kasulo, pwede po ang barangay po magtong state of calamity, itong sa disaster po yan sa BDRN. Kasugma po, minautor pong magpaluwas, alagad ang city po, gano'n naman pong pigtao po na hali sa inda na magpaluwas po ang barangay po.
na si pangangay po kang mga naapektuhan po kayan. Inabutan man sa barangay hall ang nagkapirang staff kang barangay na pinag-aasikaso ang face mask na ipapanao. Apera pasubot inikan bagas, aabuton sa 310 na pamilya ang subot apektado kang aso, hali sa nasulong lumang basura. Sa ngayon po, nasa 310 family po ang apektado po dyan. Alagat ang kagayonan po, may mga amigo kita na nagtarao man po ng tabang. At yan nga pong alauna, mataw po kami ng bagas and then sa face mask po. So ano sir ang particular na apektado sila sa aso? Inot na inot po, aso talaga po. Ang aso, lalong-lalo po sa kataraid and looban dos. And then sa atubangan po, itong sa uma, may sarong pamilya man po dyan na apektado. Pati nga po ang Balatas National High School. Pagpaduman po ang aso, minsan ang mga estudyante nakasangab kang aso. Kaya nagtaon naman po kaming face mask po duman. Padagos man na ginigimong pagmonitor subot kang barangay para dain ang magbungkaras giraray ang kalayo sa lumang basurahan. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, hasta ngunyan mayo pang maitaong klaradong rason maginan opisina ni punong barangay Dehita kung ano ang pinaggikanan kan kalayo. Ang nahiling lang subuot iyo ang pagkakaigwanin aso na sinabayanin makusog na duros hasta magkalayo ang parte ka nasabing basurahan. Alauna ning hapon kang Monday, may nareparo pong nag-aaso po duman sa may parte kang basurahan, hindi po sa may parteng kwen po, kaliwa. Na dati na po yan na pinunang kang sulok ka nakaging taon. Doon po nagpuon si aso, alagad po makusog si Doros, madali po mag-spread si Kalayo. Nagpuon po si Kalayo po siguro mga alas 2 pasado, hanggang alas 12 po ning maagahon, ning ko yan, midnight. Gwa pa po ning Kalayo, alagad, dikit na lang. Sa iba pang bareta, iahapot ni City Administrator Elmer Baldemoro sa Naga City Police Office kung taano tahas tangunyan dai pa pinag-uokupar ang PNP building na yaon sa parte kan Almeda Highway. Ang nasabing building ang para sa Police Station No. 2 na yaon sa Rotonda. Maging ang publiko ang nagahapot kung taano sagkod ngunyan dai pa digdi naglilipat mantang mayo naman nahihiling na nagtatrabaho digdi. Ang aramta kamana ito, will check na lang po sa NCPO kung taano day pasindan pa na transfer. Sa pagbabalik kang Newsbreak, suspect na naaresto huli sa 6.8 million pesos na syabukang taong 2023 liwat nadakop sa drug buy-bust operation kan Subanggi digdis sa Naga. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug buy-bust operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, sa tahaw kan mga issue sa lokal na gobyerno kan Naga, si Butman Giraray, Sinaga City Mayor Nelson Legacion, susug ki City Administrator Elmer Baldemoro, may mga series nin meeting subuot si Mayor Legacion sa Metro Manila para i-follow up si mga proyekto para sa syudad ni Naga. Asa ko po si Butan sa toyang alkalde, ngunyang may mga series of meeting po siya sa Metro Manila para i-follow up naman si mga proyekto para po digdi sa lokal na gobyerno kang Naga. Sa satuyang police report, sarong 44 anyos na residente kang Zone 1, Barangay Mabolo, Syudad ning Naga, asin sarong 35 anyos na residente kang Zone 3, Barangay Barasa, Minalaba, Camarines Sur ang parehong arestado sa ginibong anti-illegal drug buy-bust operation kan suudma kan Police Station number 5 kang Naga City Police Office sa Zone 1, Barangay Mabolo, Syudad ning Naga. Na-recover kan mga otoridad ang 5 plastic sachet ning subuot shabu na nagkakantidad 5,100 pesos. Apwera pa ini sa buy-bust item na na-recover kan mga otoridad. Sa iba pang police report, balik sa kulungan ang sospek na si alias John, 35 anyos, sultero asin mayong trabaho, kan Bayawa Street, Barangay Abelia, Syudad ni Naga. Matapos ang matrayumpong anti-illegal drug buy-bust operation kasubanggi kan Police Station 1 Drug Enforcement Unit, aabuton sa 6,800 pesos ang kantidad kan illegal na droga na nakumpiskar sa sospek. May 19, 2023 kan madakupman ang nasabing sospek sa drug buy-bust operation sa Zone 2 Barangay Sabang, Syudad ni Naga. Asin nakakumpiskar nin 6.8 million pesos na illegal na droga. Kun kaya kinokonsiderar ining high-value individual. Anhapot ngunyan, kung ano ang nangyari sa kaso kan sospek sa 6.8 million pesos na kantidad nin shabu. Padago sa mga bareta, libreng pedicure, manicure, gupit asin masahe para sa mga paraoma na kabali sa nagpapartisipar sa Farmer and Fisher Folks Week sa City Hall Compound ang pinagtao sa mga iningunya na aldaw. Kasabay man ini kang series nin seminar na pinagigibo katuwang ang mga inimbitaran na speakers. Dakulang tabang man subuot sa mga paraoma na maipahiling asin maipabakal ang sa indang mga produkto sa arog kaining mga aktibidad.
Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.